Saam-biisã fãa zã n kɛ tɩ Savan Television gɛtba ne woto wakato tɩ d kibeoog ne moor wakat la woto ne tɩ d na n taas yãmb d kibeoog su-raadã la woto ne d sul-kãseng ning sẽn get yĩngr yel-soalmã yelle b boola kibe kɩtbã n sõs ne yaa rõndã sẽoogã sẽn na n yɩ to-to la b gom yãmb yaa zĩ-kãngã la b kell n kõ koees vẽenega sẽn kɛɛd ne saagã nib sẽn na n yɩ to-to d kibeoogã pʋgẽ d na wa tɩ rɩka vẽenem n taas yãmba. Ad masã lebga vẽenega kogl wetã b na n yita yʋng-yʋng n yãagd yõ-kogendbã sẽn na yɩle taoog n zab ne bibe bɛda galem tẽmsã pʋgẽ ad b zoe maana yi vʋʋsg rasmã yiibã yʋʋ yãnga yaa montã sõor sẽn tab n pisoob la paam n deege d kibe wã pʋgẽ d na wa n paase vẽenem. Ad d kibe wã pʋgẽ dũnna d na n paama sõsd n taaga yaa monsieur Marius Kafando yaa bãmb la d na n deege bãmb bee kom-biib sulli sẽn modg tɩ rĩnga zã-sõngã tʋʋm tõog n tʋm n kẽng taoore Burkina Faso kãne la yaa sãab la be d na n sõsa ne bãmba rẽnd d na n pʋʋse la ne waoongo. Ne zaabrẽ. Zaabr kɛɛm. Laafɩ bala. Zak rãmba. Laafɩ bala. Wẽnna gãneg tẽngã baane. Ami. Nan tɩ d wa paam bãmba n tog n tõog n paam koees bãmb nengẽ sẽn kɛd ne Assise nationale la sẽn segd n dat n maane ki-kãngã rasem 15 ne rasem 15. D na n lebg n kẽngame n tog n wegsd kibeoog suraado sẽn da taasd yãmbã tɩ d na n wilgame tɩ tʋʋm no-kãseng la ninga sẽn geta yĩngr yel-soalmã ad b leb n boola kibe kɩtbã n na n sõs ne yaa rõndã sẽoogã goama la b gom yãmb sã n ne tʋʋm no-kãngã wilgame tɩ rãnda saagã niibã a na n woglgame n tog n yɩ wala wakat nii fãa a sẽn ning yoogd n sasa b leb n wilgdame tɩ saame na n ni wʋsg wotone dẽnd yaa zĩ-kãngã la wilg yã bãtõ wã b sẽn tõe n ning kood ninsi tɩ sõm rãndã yʋʋmna yaa wala kood ninsi sẽn nong b koomã rẽnd sõsgã pʋgẽ woto ne kibɛ kɩtbã b kõb la vẽenem tʋmd n taaga pa kisba Mariam Ouedraogo bãmb zĩnd bee maan kaseto. Bãng sẽoogã sẽn na n yɩ a soaba na nan tɩ sɛoogã pa kẽ yaa bũn-sõng bara na n yɩ a sabaabo tɩ b tõog n bãngẽ pʋta zĩig la ning sẽn segda koã la bũmbuud la nins b segda bʋdã rẽ n kɩtɛ tɩ tʋʋm noog la ning sẽn get saagã yɛl tɩ boond tɩ meteo wã wĩnigd sẽoogã sɩngre ne sakoomã sẽn na n yɩ to-to la ninga a Joɛl Zũngrãnã yaa tʋʋm no-kãngã taoor soaba b sõsda ne tõndo. Rõndã yʋʋmdã tõnd sẽn gesã sã yaa ne tõnd sẽn n tõe n yeele saaga na n nin-sõma rõndã yʋʋmdã yaa rẽ la tõe n tog yem saagã na n nin-sõma rõndã yʋʋmdã d sã n na n dɩk n mak wala yʋʋmd sẽn looge tõnd sẽn gũudã saagã niib na n sek n yõsga tõnd sẽn nin-yãtã. A Joɛl Zũngrãnã kẽngã taoor n tɩ wilgi tɩ kɩsa tãabo n dat tɩ wilg tɩ juillet wã uta ne septembre kiuugã saagã na n niame la gũusg n be be bad koomã tõe n wa sãagem tɩ d kelgba. D sã n na n bʋde ka kood bũmb-buud sẽn n nong koom bɩ bʋd bãmba zĩis nins sẽn yaa bã-faanda zĩigẽ tɩ tõnd getame tɩ saagã na niime la koomã na n yɩ wʋsgo. Tẽoogã baasgã a na n tadgame a na n niime n tadg a sẽn nii yalsd wakat ninga ya woto la tõnd sẽn yã wã. A Joɛl Zũngrãnã sẽn yaa météorologie wã taoor soaba sãag n tɩ wilgame tɩ bãmba sẽn dɩk n taas kɩba kɩtbã ne nin-bʋɩdã wãnkat la wãnkat fãa b na n getame toeemã n bɩ pa toeeme. Ãn ka d gesa wala juin sẽn watã tɩ yet tɩkame b sẽn na yã wã yaa woto. Sãng sẽn tõe n wa zĩnd koomã sabaabã kɩtame tɩ tʋʋm noor la ning b sẽn boond ne farẽ tɩ Agence nationale de la météorologie wã kotame tɩ neb la nins sẽn get b tʋʋm no-kãensã sẽn tʋg yɩɩd koomã yellã tõog gesgo na yɩlɛ tɩ b boog koomã sãangã la sõng-sõng taabã nasaram sẽn boond tɩ aide humanitaire bʋb ning rẽ b yame le paasdẽ zĩis la ninsã koomã sẽn maand sãangã nebã segda maana gũusg beene bãtõ la tẽms la ninsi koomã sẽn nong n maand sãangã b leb n sãaga taoorɛ n tɩ wilg tɩ nebã segda nidgã pãnga ne kug-kogã la b ye ges baraas namb wã tɩ koomã ra wa puugi maan sãange. Lagm n tar sulli sẽn tigimdi neb sẽn da sachet plastikã la neb sẽn tʋmsa ne plastik tʋʋma leb n paas neb me sẽn tõe n dɩka a kʋdã n tʋm t'a yɩ bũmb a toa rãmba ad b sũurã pa noom ye sũ-pa-noangã me b zẽka koɛɛga n tõog n taas n tũ ne tigsga b sẽn zĩnd ne taaba n na n maane yaa tigs kãngã pʋgẽ la wilg yã tɩ sɩda rasmã noorã ad noor la b rẽgs yã la ne bãmba na n lebsa bãmb tʋʋmdã poorẽ t'a na wa ne zu-lɛɛga bãmb tʋʋmdã pʋgẽ la rẽnd na sẽn wa n tʋg n yɩɩd bãmb sũ-sãangã fãa yaa tɩ noorã b sẽn wa na n dɩk wakat ninga b pa tol n kẽes bãmba neb nins sẽn tʋmd b ne sachet plastikã rãmba sʋka tɩ b tõog n zĩnd n gom ne taab ye yaa wotone tɩ sulla wilg tɩ bãmb raabã yaa tɩ b tõoge tɩ b bool bãmb tɩ b zĩnd ne taab n yẽse tʋʋmdã zugu sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ vẽenegam e tʋmd n taaga Fati Sankara b maana kaset neb tigsgã e tʋmd n taaga Abdulay Kinda bãmb na wa rɩk vẽenemã n paase. Sul-kãngã rãmb sẽn yaa neb sẽn tigs neb ning sẽn maand b sase rãmbã b sẽn boond tɩ sachet plastique biodégradable la b tigsd sũudã buud toay-toaya b wilgame tɩ b sũur ka noome a ne nakẽnd ning tẽngã taoor dɛm sẽn dɩke sẽn kẽed neb sẽn boond tɩ article 17 ans tɩ yaa sẽn get sũudã a ne sase rãmb ning b sẽn boonde tɩ sachet plastique non biodégradable nakẽnd ning b sẽn dɩke tɩ yaa b na tõog n toeem n la loa nakẽnd kãngã a yaa bũmb sẽn na n yals bõmba tʋʋm kẽere wilgame bale tɩ b sẽn wa n na n gom article kãngã goama b pa kẽes bõmba sʋk ye la bãmb me b ra tara bãngre sẽn kẽed ne sase rãmba moona wɛɛngẽ a Adama Kabre la sulla taoor soaba tɩ b kõ tõnd vẽenem. Noor ninge environnement sẽn dɩka tɩ bũmb ninge namsã tõnda yaa yẽ me wa ne tõnd dũndã wã puisque tõnd tʋmda ne environnement wã tõnd wata ne sase wã tõnd reeda homologation rãmba wilgd tõnd wata ne bio wã ministère de environnement wã b sãn tar bũmb tõnd kẽngdame tɩ d échange la dernier échange a yɩ ling ne tõnd donc yɩ ling ne tõnda tɩ b wa rɩk noora rẽn kɩt tõnd me maan message n dat yetɩ pa ning tõnd sʋke yaa yẽ wã ne tõnd message tõnd pa paam dernier projet de loi wã tõnd pa paama a kibar baa bilfu pourtant tõnd me sẽn yaoog n tʋmd wã tõnd la importateur dãmba tõnd la vendeur dãmba donc tõnd n le recyclage sase wã me sase wã tara zu-lees yaa la zu-leesã tɩ n trouver la solution zu-leesã tɩ n trouver la solution tɩ bõe parce que sase wã n nasdame be be lame a sã yeta tara zu-leese yaa wa b sẽn gomda pa põodame la b sẽn da trouver solution wã n dɩk loa tɩ tõnd tʋmdẽ wã la zu-lees sã n wa bɛɛm me tɩ la tɩ d zĩndi échange zu-leesa parce que tõnd sã n zĩnd bala tõnd me tara d proposition rãmba tẽ tɩ Wẽnnaam sã n sõnge tõnd me b dat n yals bũmb ninga wã a tẽem t'a ka nams tõnd fãa ne consommation dãmba kɔa. Nakẽnd kãngã toeengã pʋga kong ning sẽn kẽed ne paang wɛɛngẽ sẽn na n sig tul-kãngã t'a biisã a gɛɛla yaa wɩsgo yaa rẽ so tɩ neb ning sẽn tʋmd b sase wa tʋʋma b kot ministɛr ning sẽn gɛta weoogã koglg yelle tɩ b pak kʋlenga tɩ b tõog n yẽs ne taaba a Adama Kabre n ket n gom ne tõndo. Bon b sã n kɩt tõnd yals tʋʋmda bon yẽ yẽ me le yaa zu-lɛɛga to parce que tõnd sẽn tʋm sase wã tʋʋma tõnd tara neb tõnd sẽn yaoode tõnd tara neb n tʋm ne tõndo yĩn meng tɩ n tʋmdame tɩ neb sẽn be a poorẽ wã taa neb koabga neb kobsi zĩndame n be tɩ neb tõe n ta kob tã n tʋmne b sã n yals tʋʋma woto a na n yɩ zu-lɛɛga ne nasẽ wã menga parce que tʋʋm koɔlgã na n leb n paasa pãnga tõnd daaba yaa solution bala d zĩnd tɩ d gese d tẽ n maan bũmb ninge n dɩk exemple wa tẽn-bɛdame sẽn tʋmda tɩ zu-lees ka beene. Sã ne sul-kãngã t'a biisã a wilgame tɩ zu-loeesã fãa sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa sagda ningr zĩiga b sẽn boond tɩ poubelle rãmbã sẽn ka waoogã n le paas wa tʋʋm teedo sẽn na yɩl n tõog n maan vaɩsg n gese wa sase kãngã nen-buiidã sã n tall n tʋm b sẽn data loogr poorẽ n lobgɛ ninga pa wat n tall zu-loɛɛga n kõ weoogã d sã n tõog n tigs yɛl-kãyã fãa mikdame tɩ sase rãmbã zu-loeesã a kolgda weoogo yaa rẽ so tɩ bãmba rata tɩ ministɛr ning sẽn gɛta weoogã koglg yella b tall na-kẽndre sẽn na yɩl tɩ b tõog n nak taaba n pak yẽsgo tɩ ned fãa tõog n paama sẽn tõe n paam bũmb ninga. Ad sul-kãngã yʋʋr boondame tɩ Association Women Environmental Programme sã n ne sul-kãngã naaga ne centre burkĩn-tɩɩga tɩ b na n dɩk zãmsgo n kõ pagba sẽn be Ubri tẽng province pʋgẽ tɩ b tõog n bãnge kood la ninga sẽn pa lam ne tẽn-goangã tɩ boond tɩ culture hors sol yaa rasem a naase la b tõog n dɩk zãmsgo la bãngre n kõ pʋg bãmbã la rasem a naasã pʋgẽ pagba tõog n paama bãngre sẽn tõe n tʋme n zab mense e tʋmd n taag Sidiki Kabre bãmb maana kaseto. B sõgra yaa pagb 61 sẽn wa n paam zãmsgo. Sẽn kẽ ne ko-tɩpa tẽn-gõngã zuga, pagba sẽn paam bãngr ninga yaa b na n maana wãn n bãng bũmb-bu-sõngo zĩig ninga b sẽn sõm n bʋde la b sẽn sõm n ning bilga to-to. Dɩl yaa bãng paal pagba sẽn wilgdba tɩ sũurã yaa noogo tɩ b pẽgda. Bõn ning zãmsgã yaa culture hors sol la b zãms tõndo, la sã yaa sɩda zãms kãngã bũmb tõnd sẽn da rate sẽn kẽed ne zĩisã ka le tõe n paam n kot t'a tõnd daabã yĩnga. Bala pag la b yeta yaa sãan la pa tõe n kõ tõnd tɩ tõnd ka wa tõnd sẽn data ye. Dẽn zãmsgã yaa zãmsg sẽn dɩk tõnd sɩɩgã sõma tɩ tõnd sũurã yaa noogo. Sẽn kood tɩ ka tũ ne tẽn-gãngã zug ye, yaa wa bu-yood pʋse, wala so-rãmba, wa bidon zagse, wala la b wa n wilga tõnd n boond tɩ plateau sẽn tõe n bõe teeda biis beene n yaool n dɩk n sele. B reng n wilga tõnda teeda sã n sɩda d pa tõe n pʋʋs bark n sɛ tõnd sẽn paam zãmsgã yaa tõnd sũur sẽn dag n date. Na kẽnd kãngã me ad yaa tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Association Women Environmental Programme n bood sã ne centre Burkinti taoor dãmba tɩ b wa rɩk zãmsgã n taas pagba tɩ sulla taoor dãmb wilgd n bala tɩ bãmb daab yaa tɩ b sẽn dɩk bãngrã n taas pagba wotone wã bɩ b modg t'a yɩ nafa neba. Bɩ d kelga Denis Nikɛɛma, bãmb yaa chargé de suivi et d'évaluation n be sã ne sulla pʋga. Tõnd n gũud ne pagba yaa b na n tʋme tɩ b n tõog n yidgi. Wala welame tɩ paga sã n yaa sõma zak pʋga yaa nebã fãa la sõma. Donc yaa yẽ yĩng la tõnd n yãagd pagba n na n yel tɩ b tõog n tʋme n yidgi n yi pɛtã pʋga. Burkin tɩɩg tʋʋm noorã taoor soaba b wilgame tɩ bãmb sẽn dɩk bãngr ning me n taas pagba yaa bãngr ning sẽn sõm n kɩte tɩ b bãng koobã sẽn yaa to-to la ned fãa tõoge n tʋm wa sẽn segde. Bɩ d kelga Yakuba Dialo tɩ yaa bãmb la centre Burkin tɩ taoor soaba. Rasmã naasã pʋsẽ tõnd wilga pagba hors sol la rat na yet tɩ bõe tʋʋm teed bʋsẽ la a segd n rɩkem na maan hors sol la le paase b sãn maan yam bãmb production wã sɛ b segd n tall yam bʋgo na yɩl n paam n leebe bãmb kooba t'a wom beese tɩ paam yõodo t'a naf bãmb fãa gilli. Dɩl Association Women Environmental Programme b wilgame tɩ rasem sẽn wate b na n leb n paama centre Burkin tɩɩga tɩ b wa rɩk zãmsg sẽn zem wotone n taas pagb sẽn be sagsa taaba. Babg ninga b sẽn boond tɩ centre sud nin-buiidã wilga belem ne transition wã la b yãagre tɩ b sõora yɩ wʋsg wotone a na n sak wa yɩ wa rãmba sẽn be centre sud boala tɩ b na n na ta Place de la Nation sẽn be maanga n zẽgs koees beene. Yaa zĩ-kãngã la wilg yã tɩ bãmb be sã ne transition wã poore bãmb yãadb lame wĩndg la yʋngo sẽn na yel n tɩ b tõog n tʋme tɩ Burkina Faso soog n mengã a sɩ tõge n yɩ vẽenega. Tʋm n taaga Ruben Wilson Kodjo bãmb n tog n maan kaseto a Dawda yamme wata zugu n na n kõ tõnd vẽenem. Ad b sõora yaa wʋsg n yi province rãmb n wa Nawuri Bazɛɛga n leb n paas zũn-weoogo n na wa lek Coordination régionale des associations de veille citoyenne du Centre Sud b sẽn boond neb ninsba tɩ wa n yi wɛrɛmba ad yaa sẽn na n wilg belem ne transition wã la b leb n kose tɩ b rõneg transition wã n kẽng taoore. D kelg Centre Sud wa n yi wa taoor soaba a Dominique Dipama. Sẽn na n ta wala million la tus piiga na n yɩ rɩɩb la na n da n kõ bãmba. D põsame me tɩ nebã sak n lob ligd sẽn na n ta million la tus pis naas la zaka sẽn na yel n ning Fonds de soutien patriotique wã n na n wilg tɩ d bee ne naamã. D leb n zẽka boole neb nins fãa sẽn ket n sãmdba ne transition wã na n tõoga n bɩa ka na n tõoga neb ninsbã sẽn tara goama n sãbs transition wã tɩ rãndame tɩ b lebg n wẽnemde rãndame tɩ b malge n na yɩl n wẽnemd b nengã tɩ naamã yãagre tɩ rũnã rũnã wã sẽn yaa yõod ne ned baa yembre tɩ transition sõnga ka tõog tʋʋmdã yaa yõod ne ned baa yembre ka bee. Ad zĩigã pʋgẽ beene ad kom-biisã kamsa sɩl-fãntã sẽn ta tõnd CFA ligdi million yembre n na n sõng zoɛtbã la sã ne région du Centre Sud chargé de mission wã ad b pẽ. Tõe n le wa kõb sore tɩ b tõog n bɔ naamã Burkina Faso ka ne wakat la ninga b sẽn wa n zɛgs koees bãmbã y tʋmd n taaga Abdulay Kinda bãmba maan kaseto bãmb na n kõ tõnd vẽenem n paase. Le 25, le 26. B yaa neb sẽn gũud tẽngã tɩ b boond tɩ veille citoyenne wĩntoogã sã n lʋɩ rond-point rãmbã sẽn be tẽn-tẽnsã pʋsã b bee beene n zĩ yaa sẽn na yɩl tɩ yel-wẽng ra ling b ye. B boond b lame tɩ wa n yɩɩ ya b sẽn gũud ne tigs kẽengã. Nem-bʋɩda sẽn sogend n na n zĩnd mek yʋgra sẽn 59 ne 63 yaa tɩ modge n dõneg transition wã naama. Burkina Faso nin-bʋɩɩd ya goabla rɩg taoorã poorẽ gũude capitaine Ibrahim Traoré la b gũud naamã zugu yaa yʋʋma nu n kẽngẽ pa yʋʋma nu moyen yʋʋma nu n kẽngẽ. Pipi tuloma yaa b rõnem camarade président capitaine Ibrahim Traoré naama t'a sɩng ne yʋʋma nu yʋʋm 35 n tall n kẽnge. N nong b ba yirã fãa naaga taaba b baoodame tɩ b pa transition wã woglmã b sã n yag n kup lɛɛr kãngã pa na n tõog n baas b sẽn sigl tʋʋm ninsbã ye ne politika rãmba pa na kẽnd yɛng ye donc tõnd ratame tɩ bãmba baas b tʋʋm nins b sẽn siglgã. B le paasa b kosgã pʋga tɩ nen-bʋɩda tõog n dɩk na-kẽndre n toem b sẽn boond tɩ charte de la transition sẽn na yɩle tɩ b sã n dõneg naamã loogr poorẽ bɩ vɔt naam sã n wa bɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré tõog n yɩ na-baooda. Vote sã n wa na n vote sebrã zug na n wingame tɩ camarade président capitaine Ibrahim Traoré b na n yɩ candidat n naag n bao naamã. B n boond t'a arigol sab sẽn wa n dee fãa sẽn manega yaa a yɩ so-daaga n dee tẽngã har tɩ tẽngã wa tɩ yɩ sõma tõnd me tẽedame tɩ tõnd so-daasã yaa neb sẽn tõe n dee tẽnga n lebg n kẽ politika pʋg menga n tõoge tɩ yɛl meng sẽn da pa be wa zĩndi parce que naabã sẽn wa ne yɛl ninsbã rũnã wa ned a tʋ sã n deege n nang n na n lebs nebã poorẽ wa retaare nebã pa na n le sake. B modg sart la ning sẽn tiisd bãmb tʋʋmã fãa gilli b modg n revise bãmb pepl taoore parce que m tẽedame tɩ assise kãngã a kell ya Burkina Faso indépendance totale la menga. Wa n yɩ rãmbã b kota nen-bʋɩdã tɩ mek yʋgrã sẽn 44 zaabre bɩ b sɛk taaba zĩ vɩɩgã sẽn pa zãn ne salle de conférence sẽn be waga 2000 tɩ b gãand bee n gõ vẽkembeoogã. Tɩ zãma wʋsgo pʋgda capitaine na tɩ b na n maana Burkina bɛɛmã sẽn date b pa na n maane nasaar dãmbã sẽn date. Ya 24 le préparation tõnd datame tɩ nebã yi zulum yiibu n deng apatride namba bal tõnd miame tɩ capitaine Ibrahim Traoré tẽngã bɛɛb meng na n zĩnda be Burkina Faso bɛɛba b sẽn mi la b sĩnd b noore n da wilg b yãnda tɩ yãmb yã sẽn da loog pĩnda politicien meng n zoe n soole bala b ra bao wɩnkre tɩ pepla yetɩ b sĩnd b noore kʋd-kʋda sẽn be rond-point Ibrahim Traoré tɩ b bas rond-point wã vɩʋʋge bala rond-point kãngã a bada pa saaga pa bũmb n tõe tɩ b basa vɩʋʋgo. Tõnd rãmb nin-bʋɩd ya yi zulum yiibu la b sẽn ta bɩ b ra yɩ neb n na n maan dega rãmbe baa ned wa n taag fo naoorɛ zẽk b naoor sɩɩla b baa soaba ra maan no-kɛɛmbe. Tõnd datame tɩ dũni wã fãa watame mokd yama ne wa n yɩ rãmbã neng n Burkina Faso ka Burkina Faso walima sa yaa se an taa ye. Assise nationale sẽn yaa tigs kãseng nen-bʋɩda sẽn na n maana mek yʋgrã sẽn 59 ne 63 salle de conférence n be waga 2000 zak kãsengã pʋgã yaa sẽn na yɩl tɩ b tõog n dɩk na-kẽndre n ges b sẽn na n maan transition wã naamã to-to yaa bũmb sẽn na n tigim zãma buud toɛ-toɛya sẽn yit Burkina Faso a babs 33 fãa pʋgẽ. Les médecins pourris, les militaires pourris, les gendarmes pourris, le leader pourri, pouvoir, Bonheur. Ad yaa monte sõore sẽn dogl bãmb pis wotone la pɔgl weta n be wa paasi wã tõog n paam n de yʋ-yãng wotone b sẽn yi n na n maan gilgr b sẽn boonde tɩ patrouille wã la d sã n na n tẽ kogl weta taoor dãmbã wilgame tɩ masã kogl weta na n yitame n naagd sã ne yõ kogendbã galem tɩ bɛda pʋgẽ zab ne bi-beelmã la b tõog n zabe ne bi-beesã sẽn maan bũmb ninga dẽnd yaa wotone tɩ b yiib yãngã pʋgẽ tõog n wʋma biis wotone e tʋmd n taag ya kuba kẽem toore bãmb maana kaseto a buba wɩdrɔgo na n wa zug n paas tõnd vẽenem. Ad yãmb sẽn get woto wã pa sodaase yaa kogl wet n paam zãmsgo tɩ b tõnd tʋm n sõng Burkina Faso yõ-kogendbã la tẽn-gãan bãn-dãmbã tẽmsã pʋgẽ pa pipi me la wotone kogl weta sẽn yãk yam n tũ ne sõng tɩ tẽn-gãan bãn-dãmbã sẽn kõb sore tɩ b na n sõng ne bi-beesã yʋʋg n yõge yʋng-yʋng la wĩndg ye wa paasi ka kogl weta yɩ zĩig fãa gil kɛpɩ n na n wa tõog yã sẽn paam taoor dãmba koeese la b yaoog n lamsd n yit n pʋgda bi-beesã tãng n da sud kogl weoogã taoor soaba a Mahamadi Kabore. Vẽnegda tõnd b yaa yãkr. Neb n veem n be teere wã zug n tʋmdẽ, rẽnd yaa yãmb sẽn wa na n dɩk kʋɩɩsã tɩ ta nebã n kɩt tɩ sãnda be kaane sãn ka rẽ, neb wʋsg be n sɩnga tʋʋmde. Tõnd sẽn be ka rũnnã wã yaa bũmb sẽn gũbg kagtɩ kãngã zãnga la ka na n tek ka bale. Dẽnd beoogo le toeemda 16 toora yita toeemda 16 toor d na n talla wotone n tɩg n lik zĩigã. Saa sebgo ka sãam tõnd tʋʋmdã, saa niida ka sãam tõnd tʋʋmdã, zĩis ninsã sẽn yaa zĩ-wẽnse tɩ ka tõe n ta wã, nebã ra maan dabeem tɩ wẽnd sakr poore rãnd kãnga ned fãa waoogd ka ned fãa na n gõ wa sẽn date. Tõnd na n gesame province rãmbã kosa bãmb me ned fãa yãk neb tɩ wa sõng waoogdgã b sɩd yaa prɛ n be yel-kãng zugu. La tao tɩ kogl weta wa tõog n yi ne yʋngã n na n maan b tʋʋmdã nasadãmb sẽn boond tɩ patrouille wã ad b rengd n wɩsga b yẽensi. Zĩ-kãng yaa sẽn vẽnegd bala tɩ rẽ ne bi-beegã sã wa tʋg n ling taab tɩ yaa zoeesmẽ ad bãngda võore. A Bernard Ilbour sẽn yaa wa paase kogl weoogã taood soaba kõta vẽenem sĩ-kãnga. Parce que sẽn be kaane wã sã n ne wibsã fãa sẽn be ka wã, tʋʋmdã wĩni tʋʋmda ka ned fãa tʋma yam n date yaa wakado président wã sẽn yã woto a sẽn kõ sagla ning tɩ b tʋmda doa n tʋme. Fo sã n wa kɩt tʋm tɩ ka tũni rẽnda sɩbgr bee sẽn doa n sɩbg fo a bũnda tʋʋmda pʋgẽ tɩ tõnd ka segd n tʋme a yõsg tõnd président maan wĩng modɛl la ning wã. Donc tõnd kota wibsã fãa sẽn be ka wã tɩ ned fãa sẽn na n tʋm bɩ a tʋm tɩ zemse. Sã n wa kɩ mikame tɩ tʋʋmda rat n tʋmame tɩ yõsge bɩ lebg n bool fã n bool président wã soke n segd n tũ noor ninga b na n wĩngame. Tʋʋm buudã fãa yaa tɩlɛ tɩ tʋʋmda fo sã n na n tʋma bɩ rẽnda fo menga reng wɩsg n yĩnga, parce que fo sãn ka wɩsg n yĩnga woto yaool n kẽnge bi-bɛɛgã sãn n na n dɩk la a tʋma a ka tõe n yãa sẽn gũ tɩ yãmb dat n kẽna maasg n yõka, yaa tɩlɛ tɩ yãmb me maan wɩsg yĩnsã n yaool n paam bi-beesã n tõog n yõga. Tẽeg yaa tɩ yaa wakat sẽn pa kaoos pʋgẽ la kogl weta paam sor kũuni yit ne tẽngã tao dãmb nengẽ tɩ b na n tõog n sõng ne bi-beelmã sẽn kɩɩd pãafo galo tẽmsã pʋgẽ. La b wĩnigame tɩ sẽn sɩng ne woto a tʋʋm kãngã pʋgẽ lams n gũus bi-beesã a pa tar daar n na n yãnse sã n pa bi-beesã me wa n basa b tʋʋm wẽnsa ye. Wakatam tɩ d na n sõs ned sõsd n taagã Monsieur Marius Kafando bãmb be sulsã kom-biib sul sẽn modgde rĩnga zã-sõng tʋʋma na kõog n kẽng taoore yaa sãaba la bãmb be d leb n pʋʋse la ne waoongo wa laafɩ. Zak rãmbã. Laafɩ bala. Dũnna yãmb be ka tɩ na n gom ne tõnd n kõ tagsg sẽn ket ne Assise nationale la b sẽn segende dat n maan sã ne ki-kãngã 35 ne 35. Yãmb deng n tagsda wãn wãna ne Assise nationale la? Pipim na n bõm pʋsa rʋʋga rãmba m yaoog n bõm goamã zugu na n pʋʋsa Alaji Bubakar Sɩnaaba ne zʋla lig rãmbã fãa sẽn be roogã pʋgã. Wẽnna kõ pãnga, wẽnna yãaba, wẽnna sõngba tɩ b tõog n dɩkd kibe wã n taasd zamaana. Yãmb tagsda wãn ne Assise nationale la b sẽn segend n dat n maane ki-kãngã 35 ne 35? Assise nationale tõnd kotame tɩ b sã n tõog n zĩnd assise raar n na n vʋd laoogã n dat n kosa weere tɩ mao n paas capitaine na naam tɩ tõnd dat n kos bũmb ninga wã dat n kosame tɩ b paas yʋʋm piiga tɩ ka naaga sẽn zã wa ye. Bala yãmb sã n gese capitaine na sẽn wa wã tãnsoab n soor sã me baoora menga zab teerã watame, koobã teer watame, yɛl wʋsg watame, usine nan pagsdame. Tõnd neem tɩ Assise nationale la b sẽn yõgd n dat na n maana neb kẽer me n be be tɩ bãmb tagsgã wilg ne tɩ bãmb raaba yaa b zĩndg nizaalse tɩ b zãnaamã zie wã tɛka n tall n tɩ tãag b sẽn na n wa soglg vot Burkina Faso kaane. Yãmb tagsda wãn zĩ-kãnga? Tõnd na n kos nin-bãmb tɩ b maan sugr nanda tɩ ka wakat kãng la wote wakat kãng watame n dat n bõs nin-bãmb dãmbã tɩ b maan sugri tɩ capitaine na n wa n na n fãag Burkina Faso kom-biibã, a wa n na n fãag pʋgẽ yãase, a wa n na n fãag nin-kẽemse tɩ wẽnna zabrã sã n kolg weoogo a saam tõnd kota yaa sɛ ka kolg wee yel-kãng sã n sa bãmb nin-bãmb dãmb tɩ n le waame n dɩk no-kẽnda tɩ campagne rãmb le pagse tɩ paam maanda ban data ka nu no tõnd t'a kot bũmb ninga bala yaa bas naamã t'a zãag-zãage tõnd n kota a woto. La yãmb yeelame tɩ bas naamã t'a zãag-zãag yaa raab bõe n bɩ a pʋgẽ ne yãmba? Bala naabã rɩka programme rãmba yaa programme n taa Burkina Faso pebla fãa raabo ka yãmb fãa neem tɩ zoe rãmbã sẽn yikã bik n yalsa a wela n dat tɩ usine n pagse n dat tɩ tãnsoab n sood sã mened b ba yirã n dat tɩ yɛl wʋsgo sẽn da ka maande bɩ yaa yãmb sãn ges sãnemã tʋʋma yel bãmb fãa bee tẽngã tɩ. Tɩ yeela bãmb fãa paam waoongo tɩ zẽnemã paam tɩ maan ges Burkina Faso wã so-maagã yaa wʋsgo la naab n tɩ no-kĩnd ninga watã wã mikame ba tɩ tõnd sã n paam tɩ naabã sã n na n zãag-zãage so-maagã na n kolga weoogo. Sã ne yãmba Assise nationale la wakato, yãmb sulla tʋʋm na n yɩ bõe? Tɩ sulla tʋʋmde tõnd sẽn na n kos bũmb ninga bala yaa b moon vʋd loa wã tɩ capitaine na paam yʋʋm piiga n paas yʋʋmã yiib la kiiga yoobã sẽn zã wã n naag n paase la b le vʋd loa tɩ capitaine na sã wa na n sɛ yʋʋm piigã bɩ a tõe n le naagame n le bao naamã. Tõnd kota yaa boto. D sã n yã yãmb zĩ sõdga tʋʋm wʋsgo, capitaine Ibrahim Traoré naamã sẽn wa wa tɛka b sẽn tʋm n kõ Burkina Faso rãmba, b sã yetɩ yãmb maan wala gɛɛl n boond tɩ bilan gom ne tõndo, yãmb tɩ n goma ne tõndo wãna sẽn kẽede neb naamã zãag pʋgẽ? Yãmb sã n gese, tõnd tẽngã ra ka tar zab tɩɩd ye, zab tɩɩd waame. Tõnd tẽngã ra ka tar drone ye, drone dãmb waame. Tõnd tẽngã ra ka tar kooba tɩɩd ye, yel-bãmb fãa waame. Tõnd tẽngã ra ka tar usine n tõe n yɩlg sãnemã ye, yel-bãmb fãa waame. Donc tõnd kotame tɩ nebã naag taab tɩ d yaas no-yɛngã tɩ tõog tɩ d capitaine t'a wa n na n fãa Burkina Faso. La yãmb kota bõe neb nins n na n zĩnd b sã yaa ne tʋʋmdã meng sũ-yãagã pʋgẽ wã? Yãmb kota bõe nebã? Tõnd sẽn kot neb ninsbã na zĩnd tʋʋmdã sũ-yãagã wã yaa b naag taaba yam yɛla sũurã yembre n tõog n vot la wã tɩ zems Burkina rãmbã fãa raabo. D neem tɩ rasmã noorã tõe n wilgame tɩ goamã nong n yita noor wʋsgo wilgdẽ tɩ neb kẽere n mamsde n dat n wẽ naamã n deegd na n kee wil-kãng pʋgẽ rĩnga. Yãmb tagsdame tagsgo bɛɛbã ket n beeme n dat ne wala naamã bɩ? Sã n yɩ soabã bɛɛbã ket n beeme la tõnd ka kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ pãng ye. Tõnd sẽn kote Burkina Faso sodaasã ne nin-buiidẽ b wa tɩ naag taaba tɩ d fãa yaa peoogã yɩ ki, d fãa tẽngã kamba. Tõnd sã n tus tẽngã n daaga, tõnd na n kẽ yɛɛne, tõnd ka tar tẽn kẽedg ye. Donc d naag taaba tɩ d gesd ba yirã yelle tɩ tõog n zab ne bɛɛbã n tõoge. Tõnd yãmb tɩ yãmb sulla boonda lame tɩ Mouvement des jeunes pour la promotion de la bonne gouvernance n be sãaba. Yãmb sulla tʋʋm hakɩk yaa bõe? Tõnd sulla tʋʋmdã yaa kom-bibiib sẽn naag taaba n yiki n dat n zabe n sõngdẽ n yãag tẽngã na kẽng taoor yĩnga. Vẽeneg yãmb sulla zoe n tʋma bõe tʋʋma? Tõnd sulla tʋʋm wʋsgo sẽn be kominde pʋga, a sẽn be tẽmsã pʋg wʋsgo. D sã n ges n kẽed ne log tɩ yi wɛɛngẽ, tõnd gomda rẽnda, n kẽed ne naam zãag sẽn ka sõama, tõnd gomda rẽnda, bũmb sẽn ka sõma Burkina Faso fãa tõnd lʋɩsda to yel-kãng pʋgẽ. Assise nationale la ta n saame la bala, yãmb sulla yõgename wãna? Tõnd sulla yõgename tɩ tõnd na n gãda taaba n tõog n yaas yam yɛla sũurã ye la tõnd kose neb niibã sẽn na n zĩnd assise nationale wã tɩ b tall votgo sẽn na n vote tɩ ta nin-buiidã raabo. Yãmb koɛɛ yaa bõe ne nin-buiidã sẽn kẽede ne wala naamã yãagd wa yãnge? Tõnd koɛɛ n kẽ ne nin-buiidã yaa nebã kẽer tara goam n dɩkd n taasa tẽngã n dɩk n taas pʋgẽ n dig sẽembã wa gom yoodo nebã fãa wa tɩ b naag taaba. Nina tõeme n ka mi ye tɩ yãmb wilga t'a tũ nina yaa sẽn ka mi la sẽn maanda nina sẽn paam tɩ b wilga mikdame t'a na n tũ yãmb sẽn data la tõnda saara n tʋʋd nebã n paoog nebã n paoog log mikd n nams ye n paoog nebã n yɩɩ tõndo. Tõnd ka rat ne tõnd fãa yaa Burkina bɛɛmba, tõnd fãa yaa tẽngã kamba. Donc tõnd kotame nebã wa tɩ naag taaba tɩ d zã Burkina Faso wã tɩ yaa neb n zã n bas ne tõndo. Tõnd me na n zãame n looge n bas ned kamba n bas ned yagense. Koɛɛ sẽn na n baase? M koɛɛm sẽm na n base, mam na n pʋʋsa Burkina Faso nin-buiidã gilli tɩ assise nationale sẽn watã d da yɩ sãamdb ye, d yɩ sũurã yembre n tõoge tɩ zamaanã gãag bãane. Barka. Dẽn yaa Monsieur Marius Kafando Bambe Sulur sẽn boonde tɩ Mouvement des jeunes pour la promotion de la bonne gouvernance yaa sãaba la bãmb be a tõnd da reegb lame tɩ b gom ne tõnd assise nationale la yelle la kõ tɩ b tagsgo sẽn kẽede ne wala segbɛd bãmba sẽn wat wotone wã zugu. D leb n pʋʋsda Savane Télévision gɛtba bara kusgo yãmb sẽn zĩnd ne tõndã tɩ yaa zĩ-kãngã n na n tekd kibɛ wã bee Wẽnnaam taasg la a fed na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.